Tuaj mus khawb kev ntoo na hnub no. Ub, tus me nyuam kwj dej muaj ntses kawg ne hoov. Ub, tus me nyuam kwj no ntses coob tshaj plaws thiab lauj. Ib co ntses pas kheem loj loj xwb. Yog pab no na, peb tuaj mus khawb kev ntoo na hnub no. Ntuj ntxoo ntxoo thiab mas tuaj khawb tsis tshua sab heev. Liaj liaj ces pib pais lawm, ntsuab xiab xwb na. Ces coj peb mus khawb kev ntoo na hnub no. Ntoo plaub xyoos ces mam li pais khawb thiaj li ntxoov na, thiaj tsis khawb sab sab. Thaum me ces khawb tshav kub kub sab heev na, ces kom loj loj lawm ces plaub xyoos lawm peb mus khawb na. Mas yeej raug raug cag thiab. Nce toj sab plaws, tab tom nce toj tuaj mus khawb kev ntoo na hnub no na. Coj cov no tuaj nrog wb mus khawb kev ntoo, phooj ywg no tuaj mus khawb niam tais cov ntoo na. Phooj ywg no, cov no yog cov ntoo mos na. Tab tom pawg, tseem tsis tau los txaij na, hom no yog hom ntoo 251 na, hom no na. Ho hom daim peb mus khawb pem no ces yog Malaysia na. Nce toj kawg li. Tuaj txog kiag pem tej lawm. Tab tom tuaj tawm ko hlau zom zaws na. Yuav npaj khawb kev ntoo na, nag hmo lawv tuaj xav ib hnub lawm, ces hnub no peb ho tuaj xab tauj na. Pob nram no los na, cov no ntoo plaub xyoos na cov no. Ib co Malaysia thiab 251 sib xyaw no na. Cov ntoo zoo nkauj xwb. Tseem tshuav qhov no rau puag pem na. Tim no thiab 1300 na. Ub, laj khawb kawg thiab, lug ntau kawg thiab, qhov no saum ntxhab lawm ces yog li tso dua hnyav na. Ces saib peb ho pib thaum sawv ntxov no mus seb peb khawb puas tag cas na hnub no na. Sawv daws khawb ib kab tas mas khawb ib kab na. Rau siab tshaj plaws. Dab Xeeb nkawd khawb na, Dab Xeeb nkawd ob tug ntxhais, yog ob tug plias na, kho zoo na. Nquag kawg no tuaj khawb kev ntoo tim nag qhi xwb hnub no. Yuav tau deg ntoo txo mas tsis yooj yim kiag. Noj su, noj su na. No yog ntsis xub kuab thiab taum, noj xu phav na, no peb tuaj mus khawb kev ntoo, coj tib co me nyuam ab naib tuaj peb mus khawb kev ntoo na. Rau siab heev. Ces khawb kev ntoo ib hnub ces los noj su lawm, muaj tsis noj na. Noj mov qhuav ntses dej, ntses xub kuab tej xwb na. Thiab kiaub lawv loj tas lawm, ab zeb lawm na. Coj pab no tuaj mus khawb kev ntoo lawm. Su tsuag ces peb rov qab mus khawb kev ntoo lawm. Tshuav ib qho me aiv no rau tod. Tshuav ib qho me aiv no tod. Tej yuav tag. Ntuj los nag puag tim nag qhi. Tshuav ib qho me me no, tshuav ib qho me aiv no ces tas. Yog khawb kev ntoo puas sab? Sab sab, los nag kom tsis thiab, tim nag qhi xwb. Los nag loj loj, tim nag khawb zoj no. Tag ib hnub no, los nag tiag tiag thiab, ntoo loj loj lawm khawb mas raug raug cag thiab lauj. Ntoo plaub xyoos cov ntoo no. Nquag dhau ces cia plaub xyoos no mam khawb thiaj li tsis tshav kub na. Nej leej twg cov ntoo es tseem me aiv txhob maj khawb tos kom loj yam peb cov no mam khawb thiaj li tsis tshav kub. Peb cov no mas khawb tsis tshav kub yus li, tab sis mas raug cag dhau. Peb khawb tag lawm. Kam xaj nws tag nrho na. Tab tom nqis zog los lawm, peb khawb tag lawm. Tshuav cov siab puag saud na, tsaus ntuj thiab ces zog peb mam rov qab tuaj khawb dua lawm, peb khawb tag zaj qis tshuav zaj siab na. Pais, lwm zaus mas tuaj khawb dua. Khawb tas na, khawb tas theem qis lawm ces peb mus tsev. Lwm zaus mas coj peb tuaj khawb theem siab na. Los nag thiab ces tiv nag qhi xwb hnub no. Khawb ploog hnub no mas xa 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 ib hnub tas plaub kab xwb na. Los nag kom si xwb xwb mas xyov li lus.